sinzi icurico sinzi aho wavuye. Murakoze cyane. Icyatumye ndayita ibintu nashaka gushira muri langage ya kibantu, langage y'ikinyafrika. Nashaka gushiramo cyane ikinyafrika muri EP wanje ya donc nashatse kwitandukanya n'abandi. Uravye neza muri EP wanje harimo ibintu bitandukanye, harimo style zitandukanye z'amasong nakoze. So je ndibaza kwanza aho hambere, aho nyene hambere niho hatuma kwanza ubona yuko harimo ibintu. Yes. Sinzi icurico sinzi aho wavuye. Agacerere kwanza nari mfise ndibaza yuko kwari gukora, nariko ndakora, nariko ndiga how noshobora kwinjira muri game. Ego vy'ukuri nari ndayirimwo, sinari ndayirimo nkuko navyifuza. Nategerezwa kwiga, nategerezwa gukuraho, kugera ku yindi level, ku buryo nshobora nanje kuvuga ati ndahagaze ngaha na runaka tuko turateza imbere igihugu cacu. Sinzi icurico sinzi aho wavuye. Bien sûr que oui, abafanzi mu bisanzwe baba bashaka yuko nubwo usohora indirimbo uyu munsi ejo usohora iyindi. Nivyo baba bifuza, ariko ubunye umuziki usigaye ugurishwa. Ndibaza yuko ubunye nta gupfa gusohora indirimbo gutyo nyene, ubu uri kurangiza amafaranga yawe. So amafaranga y'iwawe urinze uyashira mu muziki, uvuga ati uyu muziki ndawusohoye nakoresheje amafaranga azonzanira amafaranga angana gutya. Yes, donc nta guhubuka. Sinzi icurico sinzi aho wavuye. Ya abafanzi banje franchement narose feedback nziza cyane, en tout cas praise God, kandi merci beaucoup ku bafanzi banje. Sinzi icurico sinzi aho wavuye. Zose franchement ko ni style zitandukanye, umva imwe yose ufise ko ndayikunda nico ndayikundira. Sinovuga ngo si true story, ni true story ariko apana kuri jewe, ku buzima bwa mwebwe muriko murandaba, bwa jewe, bwa bariya, voilà, n'ubuzima ni about life. Yeah. Sinzi icurico sinzi aho wavuye. Icyatumye mpa featuring Benturo nuko ashoboye, nuko akora cyane, kandi ikindi kintu naco twayikoze paza gutyo, twari dufise beat et puis turinjira muri studio, umwe arakunda beat undi arayikunda, hama ndamusaba ko yoyimfasha, hama aca arabikora. Sadbi nawe amaze kuyumva aca avuga ntiyogenda gutya, ifo ko nanjye nshiramo akantu. Ya sinzi icurico sinzi aho wavuye. Yeah, exactly. After ibintu EP, là je pense yuko ari projet iriko iravyara ikintu kinini cyane, parce que ntizogumaho. Oya, ntizogumaho, tuko turashaka gutegura no gusohora ibintu byinshi uretse imipira n'amashapo. Turashaka kugira imipira y'imbeho, turashaka kugira ama training yo kwambara, ibintu byinshi byinshi. Ibintu EP iraje cyane kandi n'inguvu impwemu. Yeah. Sinzi icurico sinzi aho wavuye. Thank you kwanza first of all Isanam TV yantumiye, mwakoze cyane gose, et puis merci beaucoup ku bafanzi biwanje. Nongera ndababwira yuko ibintu EP ifise ibintu byinshi cyane iriko irasohora, ari imipira, ari amashapo, ari donc ibikombe bikoreshwa mu mapati, bikoreshwa ushobora no kugendana mu mamodoka, bajyana usanga bagendana n'utuntu two kuguma bivuna inyota. Et puis ni byinshi cyane, rero ndabibutsa yuko mutegerezwa kuja kuraba, ntibategerezwa, nobasaba ko mwoja kuraba ibintu EP ku ma platforms yose, Audiomack, Apple Music, ama platforms yose
ipi irahari yiwanje ya Ben Nice and mukomeze kugura imipira, mukomeze kugura amashapo mubikeneye. La je pense yuko munsanga inbox kuri IG, zoca ndabaha comment, sinotanga nimero ngaha nyene zoca ndabaha comment mushobora kubishikira ahantu biri. Yeah.